Nā koutou tamariki mā. Kei te pēhea koutou i tēnei rā? Auē e hoa, tērā pea māku kē e whakataki te kaupapa nei nē. Tēnā koutou ngākau, kua hoki mai anō ahau kia whakataki i te kaupapa i mōhio rānei koe. Kia mau tonu mai e hoa mā. Tēnā koutou tamariki mā, i mōhio rānei koutou 12 marama te roanga o te oranga o tētahi pūrerehua nui? Āe, 12 marama! Engari, ko ngā pūrerehua iti, tahi wiki noa iho te oranga o te pūrerehua iti. Nō reira me kaha tiaki tātou i ngā pūrerehua, nē rā? Nō reira koutou te hunga kaha tākaro ki ngā pūrerehua ki te kura, tēnā me waiho i a rātou kia pai ai tō rātou oranga. Mauri ora tamariki mā! Oh, oh, kia ora whānau, i mōhio rānei koutou I te tau 1940, tē taea a Hupa Mēne te rere. Āe, tē taea ia te rere i taua wā, te wā tuatahi i hangaia i tēnei, tēnei kiriata. Nō reira, ko nā tangata i mahi tēnei kiriata i āta mātaki rātou me te pōrangi o te kite i a Hupa Mēne e peke teitei noa iho ana. Nō reira i īnoi atu rātou ki ngā kaituhi o te kiriata rā, kātahi ka mea atu ki a rātou, mena taea e, e Hupamēne te rere. Nō reira koirā te take i tēnei rā, i taea koe te kite i a Hupamēne e rere haere ana ināianei i wana kiriata. Mauri ora whānau. Tēnā koutou tamariki mā, i mōhio rānei koutou Kei ahau e whitu ngā kōiwi ki tōku kaki. Āe, e whitu. He tino roa tōku kaki. I mōhio hoki koutou, kei a koutou hoki ngā kōiwi e whitu ki tō kaki? Āe, tino poto tō kaki, tino roa tōku kaki, engari he ōrite. Whitu e ahau, whitu i a koe. Ah, kia pai te rangi tamariki mā. Auē, Kakiroa. Kei te tika koe. E whitu kei taku kaki poto, e whitu kei tō kaki roa. Auē. Tēnā koutou tamariki mā. I mōhio rānei koutou ko ngā tita ngā kararehe tere rawa atu o te whenua? Āe, ko rātou ngā kararehe tere rawa. I mōhio rānei koutou 112 kiromita te tere o tana oma? Āe, 112 kiromita. E a tita. Mauri ora tamariki mā! Hmm, tērā pea ko koe te kararehe tere rawa o tēnei whenua. Engari, ki a mātou hoki he pūkenga, ahakoa he iti, he māpihi pounamu. E, kia ora e tita. E hoa mā, mōhio rānei koutou he whanaunga te hipohipo ki te tohora me te aihe. He whanaunga rātou. E, ko wai ka mōhio i tērā? Ara ko au. Mōhio noa iho au he māwhero te miraka o te hipohipo. Ā, mauri ora whānau. I mōhio rānei koutou ko Waikato te awa tino roa o Aotearoa? Waikato? Nē rā? Kei hea tērā? Mōhio koe kei hea Waikato? Mōhio ai kei hea, kei Tainui. Oh, kei Tainui. Koirā te wāhi o te Kīngitanga, nē? A Kīngi Tūheitia mā rātou. Ah, ka pai Waikato. He piko he taniwha. I mōhio rānei koutou kei te haukāinga o Whaea Mā rāua ko Katerihia te roto nui rawa atu o Aotearoa? Āe, kei Tūwharetoa. Ko Taupō-nui-a-Tia te ingoa o taua roto. Koia te roto nui rawa atu o Aotearoa. Mauri ora tamariki mā! Oh, oh, oh. Mm, mm. Ah, kia ora tamariki mā. Ah, i mōhio rānei koutou, ah, he tino iti te waha iti, te waha o te ngata, o te ngata. Āe, tino iti te waha o te ngata, engari kei a ia 25,000 ngā niho. 25,000 ngā niho i tōna waha iti. Nō reira, ā, me kaha koutou te parāhi niho, nē, kei rite mai koutou ki ahau. Mauri ora tamariki mā. Tēnā koutou tamariki mā. I mōhio rānei koutou i te tau 1959 i hangaia e Walt Disney i tētahi kiriata? Āe, ko tēnei kiriata e hāngai ana ki tētahi pirinihi, ko tana mahi he moe mō te roanga o te kiriata. Ā, ka tatari ia ki tētahi whare nui rawa atu, tatari ia ki tana, ki a. Tatari ana ia ki ahau e hoa. Koira tana mahi mo te roanga o te kiriata. He moe, he tatari ki ahau. E mea ana koe e hoa, e mea ana koe. Nō reira tamariki mā, ka oti ake tātou i konei, ka whakahoki atu i te rākau kōrero ki a Matua Ruru. Ah, i te hiahia ahau te whakakapi i tēnei wāhanga ki a tātou. Engari, he, he tino pōturi koe e hoa, me waiho koe kia matua rūrū, nē? Kaua e tangi, kei te pai koe. Ā tōna wā, nē? Ā tōna wā. Ah, aroha mai e hoa, engari kua riro ki ahau te mana whakahaere i tēnei wāhanga. Nō reira ngākau, ko te tūmanako ia, e haumaru tonu ana tā koutou noho mohoao, e kaha tiaki ana koutou i ō koutou whānau. Mauri ora e te iwi!